Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no peb tuaj ua si nyob rau thaj chaw no. Thaj chaw no yog nyob rau lub nroog Pab Kees, Suav teb, yog ib thaj chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li yom. Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws muaj sij hawm los kuj nrhiav lub sij hawm mus ua si, mus ntoj ncig saib teb saib chaw, kom thiaj tsim nyog qhov peb yuav los ua neej ib zaug. Nyiaj txiag peb khwv tau ntau npaum li cas los hnub peb 120 xyoo peb yuav nqa tsis tau nrog peb mus. Yog li ntawd, peb khaws ib txhia cia rau peb tej me tub me nyuam los peb yuav tau coj ib txhia coj mus ncig teb ncig chaw, coj mus yuav yam khoom noj kom tsim nyog qhov uas peb khwv khwv. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom saib sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.